Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Ia le tua nei tai au. Tai au mleanga le leo le tua. Fai ona toi te ina maia le sifua mo lo tātu ola ni fo i tai au fau ma le fo i as fau. Ma le fo mai fo i whanunga le leo le fo i tai au mātango fie. Tai au toi fai e le tua ma toi whao popo i le soifua e me se fo i ulo tātu ola. Fai ona tātu toi tu vai mai fo i ile ne fo i aso fo i le anga le lei i a me se fo i ole au fa lo lo le tu e lunga ia te oe mai tātu uma. Ia a fa pena ona se malia ai lo tātu sā ma le tātu folaunga. Ia mo le ne fo i tau sanga lua fe lua se fumreono. Te haula nei e fa ta alofa mo fa fatu i le pa ia ma le mamalu o le tino keriso. Ia e me se fo i o lau fa afonga i o wo fo i mapa anga i lunga le tātu por kalame le nei. Ia e pei ona tātou tātala noa fo i mo tātou whasoa. Ia ala fo i le upu ma le fionga a le tua. Ina ia tātou fo i perenga luenga o le tātou moli mawatu. Ia me se fo i o le tātou whituwha ia ala i le fionga a le lii. Ina ia whaatupo i pēa lo tātou wola tau mwhai mo lo tātou wola sa ili mo lo tātou wola finau. A wale tua mo lo na whiringalo. Ta aula nei e whawhelo i atu ma ofar whatu. I le suafa manu ma lolo tātou li o Yesu Keriso. Ia e whaatalo whatuai. I le pa ia mani mamalu le tātou atunuu. Ia e mese fo i o woma pa anga i lunga le tātou porkalame. E pei o na iai le neta au. Ma loa fua i lau o maua. Whaftai i le pui puinga. E mese fo i o le leo leonga ma le taita inga ale atua i lo soifua. I o mawhai fo i o na tātou wheloa i lunga le tātou porkalame. Pe o na iai le neta au mātango fie. Tai au e whai e upa whai la aunga le tai au manino ma le tai au tutoa. O le tai au o toi fua ina ma toi whao popo e le tua. A o se soifua foia o se malosi wha whawina. I o mawhai e o na tātou maua mai le nei tai au mātango fie. Ua mawhai e o na tātou penei. I o se vi inga le mas whaftai le tua wa sa tātou moe a sa tātou le lope tātou tu yala mai le nei tai au. E whainisi a inga wa whea ona o le maliu ma le oti. Ia e whaaftai loto i le tua i lo a inga, ia atasi fo i masio mātou fo i a inga ma a inga uma o e u whapena o na ala mai nei tai au. Wa ia isi wa mamoe ama mamoe atuai. Ia al whaaftai le i loto i le tua. Ua mawhai o na ia toi whaafo i sia mai lo manosi. Ia me se fo i o le ola nei tai au o tātou whelo i eki. A tālu whatu na por kalame nei tai au. E pei o na tātou iai i le nei tai au le tātou por kalame fo e pei o na whaatulanga ina. Na amatalia le vai asona le tenei. Ia o lewa, ia i le tātou por kalame pei o na whaatulanga ina mo le tausanga. Ia talo ma mataala, sa auni ma tāpena. Amene, o le thimla ngā le tātou por kalame pei o lewa tātou a matai le vai asole na bavai atu nei. Ia tātou mataala ma tatalo, tātou sa auni ma tāpena aisia. Ia o tātou wa ai atu mea wa tutupu, o mea wa ali ali mai, ia o por kalame fo ia le tua o whata unuina o niso por kalame. Ai o loa ngai me fo niso por kalame pei o ne ta oto i tono le fionga le tua. Ma le upu le tua. Ina ia whape nā o ne tātou tāpenu pena iai. O ai pei au na wha malosi fo ia te oe i le nawa iaso o tua na iatu. E sea me tā pena iai atu nu uma malo. Malo te tele o le lalolangi. Ia e tā pena la tau i mea tau, aleluia, o mea e whapena o na whaatupula i ele tama o ainga te tonu o lātou fo ia tunu umo o lātou malo. A alfisili fo ia pokalame a te ore kerisiano a tātou fo i oe o whapena o na alanga ina le manu malo keriso. O le ase tāpena ngā le kerisiano e tauna tāpena iai. O le ase tātou tāpena ngā tātou tāpena i. O lo so e fuama lo tātou ola. E tātou te le iloa. Awa soifua ia ma le ora le tangata lo ia ao le atua. Amene, le tātou sailinga ma le tātou tāpenanga. E te tau ana tātou tāpena aisea. Tātou te o tei to atasi ai lumo o le atua. E tāpena lava oe ia mo oe. Awai, ao le te mesa ole wala awa le atua. I tāpena tāpena o tātou ainga, tāpena o tātou tei to olua ma tātou whanau.
ia awale fa moe leo lo loma mai o le siitianga ma le fa masinonga le atua. Amene, pe ilau na iai nei tae au ma le tātou fa soa. Ia, fa atalo fatu. Atalo fatu fo ilau sunga le CEO o le tātou TV, ilau sunga Pastor Mike, ma fatua ia Sarah, ia me se fo i o le aingo ke riso nei tae au. Ia, fa atalo fatu ia o le suafa manu malo i su ke riso. Suafa rawala na umwhai e o na tātou pe nei, tātou masani ma tātou fe oeai ma tātou fe tufa. Ia ona ole le leo suafa le pe ona tato muri mawina. Ni la tae au fa atalo fatu ai, lo ainga pele o le tino keriso o wo mai masani, a me se fo ila to lo mai mo mai ma fafonga mai nei tae au. Fa atalo fatu ia te oe ale suafa manu ma lo i su keriso. Haleluia. Ole tato por kalamela na pe ona lua neiva yaso talo na mataina mo neto sanga. Mataala, matatalo, sauni, matapena. Amene. Aleluia. Ao se tusi e fia fa malosi ai tato por kalame neta ya. Mo male tusi leo le lua pe teru mta upo e tolu. Lua pe teru mta upo e tolu. O lo tala noa ai le apostolo pe teru i le toe fio mai o Yesu. Amen. Po le toe fio mai o le li. O lo iai nei fai longa. O lo iai fai longa o fa mawina le apostolo le. E fai foi le ma e fai longa ia ma fa manatu ia te tato i le taimi le nei te soifua mo tato wolai awae soif e ola mai apostolo wa ma vai atu ia mea na tutupu i nao na po i taimi le whengenga tuai a pe o leo toi fa manatu mai le apostolo ina ua li lingi ina le mana o le anganga pa i e lunga le tusanga luenga lo me ta upe lua o inana fa manatu ai le anganga pa i o le tue le awa apostolo mea le atutupu ma toi fa manatu iai ia mea sa tutupu tu o le whengenga tuai ina ia fai ma fa manatu ia te oe ma ule soifua ma ola le teimili nei amene ina ia ta pena ai tatou ma fa pena ona sa uni ai tatou ono e ele fa mo re kerisiano e pea no fa manatu fo ia te oe le ia sole le fa pe ma ele apostolo paulo a fai ngata ile lalolangi nei mea tatou te mafau iei ma tatou fa moe ua sili lo tatou malai e tangata uma. Aleluia. A fa peo iei se kerisiano o soifua ma ola e fa moe i meo le lalolangi li nei. Aleluia. Peo ne fa fonga mai tae au nei. No winga. E sili lo tatou malai e sea. O le lalolangi li nei o fua ina. O se lalolangi nana tatou no nofo ai. Ma ta pena ai tatou mo le ola e fa vavau. Ma le si tianga ma le fa masinonga le atua lai sa uni mai mo tatou. E tatou tele maula lalolangi li nei. Na ona tatou no nofo ai. Aolo i eile wha moe o oe o kerisiano, ma o kerisiano, mo le si tianga, ma le wha masinonga le atua lea tātou te vava ai atuanga iei. O isia fuafuanga, ma isia porokalame le atua, o lo wha pe nao nanga i mai mo i tātou i le pai temile nei, e te taula o tātou sauni iei. Amene, te tauna tātou tā pena iei. Aleluia. E tātou te fe vesi ya e makako fe pisi ya e solo i mea lo tutupu le lalolangi le nei. Ai misi e lalo tātou wha moe. E misi e lo tātou wabanoa lea. Awa e peia o na whai mai le tusia lea peteu. O le aso tātou te le maa natu wai. A o le aso le ngai e fio mai a Isu. Amen. Ai pela o le tātou tus whai tauna tae au nei. I le lua peteu mta au petolu. O lo tala noa ai peteu i le toia fio mai o Yesu. Atalo fatu le tato a inga lewa nga i mai lunga le tato por kalame. Atalo fatu le uso i a chain. Amene. Ia me se foi le sunga e si o le tato por kalame. Ia manisa le tato a inga wa nga i atu anga i lunga. Atalo fatu fa taile a wai mai nei tai au. Ai foi so fina ngalo le tato mtao. Ia lea fai mesi nau ko meni tusia foi le. Ina ia faa mausalia. Ia ma faa mautua le tato talanoa. Lea le tato talanoa. Amene, tal no atu e tal no mai. Ina ia wha lau e tele le tātou mta upu e le tau fia le nawa ega. Amene, ai, o le alau a mata atu le tātou mta upu le tai au nei. I le tusi e lua pe teru mta upu e tau. Lo whapea mai e ia le apostolo. Le au pe le. O te tusi atu ia o tau le nei tusi e lua. Amene, mai, o ia tusi. O te wha whanawhana atu wai o tau loto wha maoni i lo wha manatu atu. Ina ia o tomu manatu wai i upu
ua mua ai fai mai ai ele au perfeta pa ia. Ma le polo inga a mātou o apostolo ale alii oi o le whaola lea. Amen. O upu tō mua ia po upu a mata ia le apostolo. O lo whapea mai ai le au pele. Nono winga, a tau le au pele, le au keusiano e. Le au pele, le au mea mamae, amene, aleluia, amene. Le au keusiano e le ai ngai o le atua. Pe o le wha mamafa mai ai le apostolo. Le wha mai le apostolo, le au pele, nono winga, o oe, o lo iai le wha moe moe lea. O tātou o lo tuli mata ia le wha moe moe lea. Ina ia whai mai, le au pele, o te tusi atu ia te o taule, amene, aleluia, amen, aleluia, amen, aleluia. Whai mene o le tusi lea, peila ona tatano mai fo ile apostolo, ile tusi le e lua le pe, te rumata au pe lua. O lo whapea mai e ile apostolo. Sa iai fo ile nu o perfeta pe pelo, e pei ona iai ate o tau, o awa o pe pelo, la to te whaatupuina whaalilo lilo, o venga e whanuai, ma la to whaafiti i le alii, na ia whaatau maia ia te ila tau. O ila tau lava e o mai ia te ila tau le maliu e vave mai lava. O isi la ia popo inga le apostolo lo whaamanatu maia ia te ita tau le au keusiano, whai mai, sa iai foi i le nuu o perfeta pe pelo. Ruinga, leo mawhai lava o na tuina le whaamanatu lea ma le lapata i lea mai tonu le fionga lea tua e mai se ila tau o esa mafuta maleli. O lo whaamanatu mai pēa ma tu mai pēa ia te i tātou. O lo whaamanatu mai e pēa la mea ia. Mai sa iai fo i le nuu o perfeta pe pelo e pei ona iai a te o tau o awa o pe pelo la tau te whaa tupuina wha lilo lilo o vavenga e whanuai. Ma la tau whaafiti i le alii, na ia whaatau mai a te i la tau. O i la tau lava, e o mai ai a te i la tau le malaia, e vave mai lava. Perfeta pepelo. Amene. E pe foi ona, a waile tusia, amene, waile tusia le mua Ioane lo mta upo e wha. Mua Ioane lo mta upo e wha. Amen. A si sila la whai mua e o le whai upo e ono. O lo tala no mai foi le apostolo lea, foi mai awa na Italia awa uma, a ia mua ona tofo iai. E le o nganga uma e mai le tua. Aleluia. Le ale foi mai ai le apostolo Ioane i. Le au pele, awa to te whaalongo i nganga uma lava. A ia o tofo i nganga pe mai le tua i la tau. Awa, e to o tele profeta pepelo ua watu ile la lolangi. Wa mele fai upo e lua. O le mea le nei to te iloa ai le anganga o le tua. Lolo winga, o le si le fa ilonga tato te iloa ai le anganga o le tua. Fai mai la ia lea. Amene. O le mea le to te iloa ai le anganga o le tua. O anganga uma o e tau tino. Amene. Mai o anganga uma o e tau tino. Aleluia. Ua maliu mai Yesu Keriso i le tino. Aleluia. Ua maliu mai Yesu Keriso i le tino. E le mai le atua i la tau. O lo le an Keriso lava le nei. Ua o tau whaalongo ai o le asau. O lo o iai nei lava i le lalolangi. Amen. Aleluia. Wai mai, o le mea le nei to te ilo ai le anganga o le atua. Mai o anganga uma o e tau tino. Wina. O anganga o e tau tino o Yesu nga maliu ri kingorge. O Yesu nga sa o e whaile la veai. Wai mai. O le anganga nga mai le atua. Amen. O le anganga e tau tino na maliu Keriso. O le anganga o lai moni mausa maliu Keriso. O le anganga o lai na te e iloa le lei o Yesu nga maliu. Le ala fai meri fai upo e lua. O le mea le nei to te iloa ai le anganga o le atua. O anganga uma o e. Fa longo le leile. Fa punga lea. O anganga uma o e. O e tau tino ua maliu mai Yesu Keriso i le tino. Amene. Ua maliu mai Yesu Keriso i le tino. E le mai le atua i la tau. Fa mera fai upo e tau. A o nganga uma o e le tau tino. A o e la sia nganga masea o nga whapenga e la ko ke le karikonguinga le maliu o Keriso.
le mai le tu. Aleluia. Amen. Ono le saua le upo le atua, li fai upo e lua. O le mea le nei to te loa ai le nganga o le atua. A tato i loa la le nganga o le atua, o le fa manatu mai ai, fa mai o nganga uma o e tau tino. Le saua le fa pe mai le apostolo polo e akonitu. O le ngutu e tau tino ai, o mai le ola. O le loto e tali tonu wai. Amen. Aleluia. E ka o kingo le longu, a karikongu i lo loko. Amen. Le ana pe ona fa mai ele apostolo yoni. Ongo le fe moni ma wa i apostolo ia i le fionga le tu. Ai mese la tu o ena mafuta ma Yesu. Amen. La tu te iloa le leile fa moi moi le. Ona o lewa uma ona tala noa Yesu ma fofola ia Yesu le polo kalame atoa i le auso. A la tu mafuta i ma Yesu le temi in o ia Yesu le tino le. Le ala fai mai ai one. O nganga uma o e tau tino na maliu mai ke riso i le tino. E mai le atua i lato. Aleluia. Ale ala fai mai fai upo e tau. Ha o nganga uma o e le tau tino ua maliu mai Yesu ke riso i le tino. Fai mai la ia e le mai le atua i lato. O lole ani te ke riso lava le nei. Ua o tau fa alongo ai o le asau. O loo iai nei lava ile lalorangi. E lua nganga. Nganga le leima le nganga le aka. Le nganga o le atua ma le nganga o ki apo. Aleluia. Le ala e whaata taula le whai upu le tolo le tusi le anu mo yo anam ta upi wha. Pai mai, a o nganga uma o e le tau tino. Longo winga, o nganga o e le kari kongunga fio mai e su le tino le nei. E mai lea, mai le ki apolo. Aleluia. A o nganga uma e tau tino na fio mai e su le tino nei, e mai fea, e mai le tua. O le tato tau tinonga la ma le tato mori mau, o Yesu na fio mai le tino le nei. Na te whaatino ina le tongi ola ma le lawe ai, na whaasa tauroina, mo anga sala ale lalolangi ato. E peila ona i ele tato tusi tai aone. Amen. I le tato mta upu lea, i le lua o, pe teru mta upu e lua. Amen. Le whapea mai e leo pe teru i whai upu le. Amen. E pei ona iai ate o tau, o a o pe pelo, la to te whaatupuina whaalilo lilo o wa venga e whanoi. E mawhaianga whaakupu e pero wheka pe pelo ngengi wa venga e ofo ai tangata. Aleluia. E tupu, e hepe. Amen. A lepe iona e whaafonga ile upo ione. Tofo ia nganga uma pe mai le tua. Amen. Loro winga e tātou te loa le nganga mai le tua ina ua tātou tau tino, ma le tātou tau tinonga ma le tātou moli mau, o Yesu na fio mai i le tino le nei, na te whaia le tongi ola ma le la vea i mo i tātou. A o nganga uma o e le tau tino, pe lako ke le kari konguinga le fio mai o Yesu i le larangi whaia le tongi ola. E le mai le kuana. Lino i ola fio ngā leto. Aleluia. A whamela i, whamai, la tō te whaia, o whamai. E pei ona ia te o tau au au pepelo, la tō te whaatupuina whaalilo lilo, vai. O pero wheka pepelo la ia. La ko ke whaakupuinga whaalilo lilo mo meo wā venga inga i ofo i ka ngaka mali liu ai tangata ia la tō fo i tala inga. Aleluia. Lolo winga, e ta tau ona ia te i tātou le mātala. E te tau ia te i tātou ona tātou mātala ma te talo. Ina ia whaasino mai e lea nganga o lea tua ia te i tātou, le mea kongu, ma le mea sao, ma le mea se. Amene. Awa tātou te talia uma o onga, a ia tātou tofo ia o onga, pe mai lea tua i lātou. Aleluia. O ke lea o onga i o mai larolangi ne wa e le loa o le siame se o sawa pe ia o le mea sao. Aleluia. Aia te i tātou le matala wha lea nganga, Aleluia. A toa ma le tātou talo i le atua. Ina ia whesoa soa ni ina i tātou e ala i le whaamanatu o le nganga pa i o le atua i ate i tātou e ala i lo tātou. E ala i lo tātou whesota i atu i ate ia. Ina ia whaamanino ma whaamara malama i le nganga o le atua. Mea ia watu tupu i taimi le nei. Aleluia. Patalo whaatu ia Maria Losa, and Tasi Kuresa. Aleluia. Whaftai mafuta maneta e au i ia le atua. Aleluia. Pela wa o le tātou tala noai.
O profeta la ia pe pelo ia pe ona fa manatu mai le apostol. O le ia le la langi ngai. Le ka ko ke feo e fa kasi ia makama ngai kai mi ngai. E la ko ke fa ia fo i va venga ina ia fa pe na ona fa o fo i tangata. La to te fa ia fo i va venga ina ia ni liu o i tangata. Ele fa ngo fio nga fa se ina tangata pe a fa ia ele matala. A wa le fa mele apostolo Paulo. Amene. Ele tusi i kalesia kon litu. Ama e pei ona fa se ina o eva ele ngata. E fa pe na fo ona le tonu o tō manatu ya ke viso. Mai ele fa ka fa se tangata pe a le matala, matatalo, ta pena masao. Aleluia. Talo fa tu le usa ya tu milo neta ya fa tailo ma futa mai ala le tato por kalame. Ia le tua. Manu foi le tua le tolua ma fa nau. Ya me se foi o fu ngal neva yaso. Fatu. Amene. E pela na ele tato por kalame le ta le nei le tato o mai ai. E nga yoi perfecta pelo. O ai le tuo meia. O le la lagi posa kangi le ku kamai la ko ke na ke ngwa ia le mea inga ia marusi. E wa la foi sa usa kangi ia langa ia foi misionga. Lana ia foi tala inga le fai kai minengi. E le ko pole ala sa kangi kamala wa le vanga la lo langa pule anga. Ale mele takke anga ia le fili o oir ke visiano. Amende. O tātou tangata o le mau ia Yesu. Ea foi ele manga o sa ia ki a polo ka ko ke ore mangia. Le me foi le na le una tupu tu le se mai ele tu lo na malu ngo wa fie poko. Fa ma walunga. Alleluia. Amen. E pela le foi mai ile tato tu sil fa upu le ai lua. O le va se va engol fa upu mo. E pe ona ia o tu wa o pelo. La to te fa tu puina fa lilo o va venga. E fanoi ma la tau fa fiti ile ali na ia fa tau mai ya te ila to vai ele ngaka ngala ko fa tupuina va venga pelo ma va venga fa lilo ai la ko ke fa fiti fo ile mau le te tau veina amen la ko ke le kali inga la mau la to te le tali ina la tato mau le tato mau ma le tato tali tonunga o Yesu na fio mai le tino le lei lea na ia tapena ina ma ia saunia le whaolatanga le sa tātou tala noa le tau sanga leo mawai atu. Le whaolatanga ato o toa, le whaolatanga maa ea, le whaolatanga ua uma o na tapena ina ma saunia le lei. A wala le manuia le pe o na fola mai e le tua mo i tātou. Amen. A le foi lau to ya nga mai apostolo ma tangata sa mafuta mai Yesu. Ma lato wa ai va venga me mena fai Yesu. Roinga o lea mai ale wha manatu ia te i tātou o e ola matu toe le teimilele. Amen. Ina ia tātou awane o tātou wha vai le tātou mau. Amen. Awane ima lue lo whātou tua i le tātou mau ma le tātou talitonunga o Yesu o ia lava o le li o le ona. Aleluia. Lea la whambele o le whai upu le iei. Amen. Wai mai. Ma la tau whaafiti i le ali i na ia whaatau mai a te ilatou. O i la tau lava e o mai a te ilatou le malaia e vave mai lava. O kamala ia ngai oi whaapea, pe profeta pe pelo ia la tau te whaatupuina va venga e whaofu ai tangata. E peo ne whaafonga le upo le atu, o foi mai. O i la tau lava e o mai a te ilatou le malaia. E o mai la le malaia ka mai, foi mai ele kuai. Ele kuai mai la le malai e lungo kumua i o perfecta pe pelo ia. Foi mai ele e vave. E vave mai ale ungo si o wali ia. A wala ne i o tātou ele whapea fo i wa e keusiano, ma tātou keusiano. Amen. Ona tātou pele tātou te whasam noa mo tātou le ano ia i mele anga i mai. E peo no fai loia te oe, e le lava le tātou keusiano, currenti ai lo tātou wanu leo lai whavau, e mo o mia lo tātou tū mau, mo lo tātou su ele fionga le tu, a tō mo le tātou maftanga wāwana, lata ma le nganga o leli. Ina ia whai loa mai ai le tua, mea ia te i tātou i le taimi, ma le aso, ma le minute, ma le sekone.
ina ia whaatupu ai la tātou wa. Whaatupu ai la tātou tā pena mo la tātou sauni. Awa kako kele roko le arakaimi. Wa pero tal noanga Yesu mo na so o fa ya so o Yesu ye. O a fea e ke mani umai. Me Yesu kele loa. Yo ai angelo le langi o foi la tali o tangata na tele lo te me sa o se vanga na le tua. Se vanga na lona tama. O ngala o sa i mai ale ku ya kako. O ka se fa pale o le li. Yo na tangata. Ke lele avango. Ke lele avango le au mai. Au foi le mai le avano ma me tato te filisau noa i le avano. A ia fai fa le tato avano. Awa o le te me taile periota le tuwa po ua fata unu uina i poro kalame le li. Ia. Ka ko ka mo e aku lesu ke mi wala isi avano. Ai awane o tato fata le avano. Ma belo fai upoe. Fai upoe lua. O le lua pe tenu ta upoe lua. E toa telefo i la to te muni muri atu ia la tou mea e whanoi. Talu o i la tou. E upu le anga ina ai le ala o le upu moni. Koe wha longo le lea, koe wha fonga le lea, wha ipu le lua. E tō telefo i la tō te muni atu i ala tau mea e whanoi. Talua i la tau e upu le anga ina ai le ala o le upu moni. Vai, e kene la kaka e wha se inga i. Pe alea, pe ale makala. E tō tele lau kerisiano e wha se ina i. Pe a tātou le mataala, mo tātou talo, sauni, mo tātou tāpena i temi whapea. Ono le fai mai le apostolo Peteru i. E tō telefo i la tō te muli. E pea no fo manatu i ato. E le fai ngofia whase ino le tangata pe ale mtala. Ra kemi le makala i akam. Ma whase inga ilo korua. Amene. A oinga tio ma akam. Ma tio le akua ma akam o isa. Onga le ua i pule ma kofia le akua i pule le ainga. Oi, o akam. O oi or kama. Amene. Aleluia. A maila se fai ungor ki ngā e whanua koe le kaui mani mele te mana o e ale so ta inga le anganga o le tue e te oe ta ma oe le ulu le ainga. E ma fai inga fai lau. E ma fai ona tātou whape atu i o tātou te tolua a mea le mea le a male. Amene. Aleluia. Ona ua le matala a tamui. E ala i le latu upu ma le lafea ngai ngana fai ma le atua. Nga whasi se inga ia a kamu. Aleluia. Na whasi se ina ile mawhau atam. Amen. Awa anga makala a kamui. Ele hepele mele. Ona ua. Wale eise matala. Wale eise tāpena. Wale eise sauni. Aleluia. Whapena fo ila le tātou. Tata norta au ne ala le upo le atu. Ma le tātou whasoa. Aleluia. Le whapea mai le whai upo e lua. E tō telefo i lātou te muni atu i a lātou mea e whanoi. Talu o i lātou e upu leanga ina ai le ala o le upu moni. Amene. No inga, e kele ka ko e whasi se inga ai i ngai ruenga ia pero wheka pelo ia. Ma au ona pelo ia sakai. Inga ia whaleanga i ngai lea. E whaleanga i ngai le upu moni. Aleluia. E whaleanga i nai le upu moni, e whaleanga i nai le maule tātu aveina, e whaleanga i nai le suafo i Jesu Keriso. E alala i mea se ia e angai mai. A profeta pepelo ia e mai. Amene. Aleluia. Oh, Jesus. Tara whatu la sunga na whawhenga inga tito waiva, ma loro se fua nei tai au, tai fua ni mawhatu mai ala le tātu por kalami. Amene. E pelo wa ora whasoa i Amene, i le whai upo e lua le tātou tu se lua pe temu tā upo e lua. Mai e tō tele foi lātou te muri atu i a lātou me e whanoi. Talua i lātou e upu le angai nai le ala ole upu moni. Amene. Matala, matatala. E alfa malo se Yesu ni foi ona so. Matala, matatalo ne o mai le whaaso songa ia te oto. E tātou matala foi mo tātou te talo ina nei whaaso so ina i tātou. Amene. Aleluia. E mene whai poe tolu. O le mata pea pea foi e whai ai o tou e i la tou ma mea whaatau i a la tou upu pipelo.
E le tuai mai a te ila tau le sala, na feta lai mai talu ana mua, o lo la tau ma la ia fo i le moe lea. Vai lei. Lai si la fia le lei le tua mea e tupu. Amen. O le ngai oi fo i le nganga fasi sele i le temine, o le makua maka ukia sa. Aleluia. E mawhai ana fasi se ina ai le si kerisiano. E mawhai ana fasi se ina le si tangata o la ua level na kerisiano ma tangata ua whaaraina. Pe a whai ea. Pe a whai e le matala. Pe a whai tātou te le matala. Amene. Aleluia. Pe a whai tātou te le matala mo tātou te talo. Tātou te sauni matapena. A whapea ngā oi so olo whale. E ke le moe a ia. Asia, e ki saungi la mai makala ke me koe la koe le ngā oi lo whale. A la e la kula ngā oi lo e saungi le mai ia. Ale whapea e la koe ngā oi lo whale ma ave me lo whale. A la e ke le angoa e ngā oi le aku oi pe whai le a mio ngā oi. Amene. Aleluia, le te tāpena le temi po le ale kei me sawai le ngā oi. Le whātuk sai le a fio mai o Yesu. E pei o ngā oi le, e pei o ngā oi le po. Rau inga ele ilo si soka akor kei me la koe ngā oi lo whale le po. Pe sawai se ngā oi lo whale. Le te tauna tātou matala. Aleluia, matala whale nganga. Matala. Aleluia. Tātou tāpena ma sauni te talo matala. Wa tātou te leiloa. Po le kaiao, po le auli, po le afiafi. Po le kaimi kako ke mumoia e fio mai e leli. Amen. Lera whapea mai e ia pe teru i whai upule e tolo le lua pe teru tau pe lua. O le mata pea fo e whai ai o tau e la tau ma mea whaatau i a la tau pipelo. Vai le makau ki o mea. O le maka pea la le whai enga rue ngā kamai, whaakau mai ei o kou, whaakau mai ei kā kou, whaakau a koi oe, whaakau a koi a. Amen. A le ala whai mai le tu. E le tu ai mai a te ila tau le sala, na feta lai mai ai talua na mua, o lo la tau ma lai a fo i e le moe lea. Vai, e le moe la le ma lai e lungo kangakange. Amen. Ele moe, ele ngata ele kuai e vave mai, ele foi mai i per tato i fai upoe e mua. Le fape mai, o i la tau lava e o mai ai a te i la tau le malai e vave mai lava. A le ala foi mai le tuai, i fai upoe tau. E le tuai mai a te i la tau le sala, na feta lei mai ai talua na mua, o lo la tau malai e foi, e le moe lava. Vai lei. E le moe malai o kamai. La e wha popo ale malai e lungo perfeka pelo ngai manganga sene. Aleluia. Pa mena whai upo e wha o le tātum tau. A wā a whaina le wha sao ina e le tua le au a ngelu o e nā ngasala. A ua na tu ina atu i la tau i mai au a mea o le pongi sai se oli. Ina ia tau fia i la tau e o i le wha msinonga. Lewa kau kala ia pe o leo wha soa mai a Peteru i. Amene. I le whai upo le whai mai. A whaina le wha sao ina le tua leo a ngelu o e ngā ngasala. Au a ngelu o tangata i lumo le mesilion pa ia. E i lumo le mamalu o le tua. Amene. Ai na o le temi ngā ngasala ai. E le wha sao ina le kua. Na kuli mai le kua i la longi. Ale te whaalongo mai le tātou, le te whaafonga mai tātou whai upoe whai mai. A wā, a whaina le whaasau ina le tua le au a ngelu o e nā ngasala. A awana tu ina atu i lātou i mai au a mea le pongi sai se oli. Ina ia tau fia i lātou e o i le whaa masinonga. Amene. Aleluia. Lai ka ofi e le kua. Amen. Lai loka ele akua i lalunga. Ai anu le tu se eski elu na mata upo e lua se fulu mare vana. Amen. Eski elu e lua vana. Amen. Eski elu na mata upo e lua su mare vana. Na foi e ta ua i na e le tua le wha maua lunga ke le kangaka ngi o. Kakala o Lucifelo.
Amene, skielu e lua suma le valu nai ele mata upu leo o te batue at o el tae au. Aleluia. Amene. Lua suma le valu. Ai vaila le fai upu e se furutasi anga le fai upu e se furu mariva. Lo fa pe mai ia le tusile. Mai. Sai e tena oe i le whaato anga le atua. Na lilo ia oe i maa tā ua uma o le salikea, ma le topasi, ma le ia roma, ma le tā sesa, ma le soama, ma le ia sepi, ma le sāwhaira, ma le nofeka, ma le pereketa, a tōma aulo, na whai au topa mau fangu, na saunia ia i le aso na whai ai oe. Fai pa sumar fa. O oe o le ke rupi ua fa wina. O le fa malu, na o tu wina oe sa e lunga o le maunga pa ia o le tua. Sa e fe alu i le va o maa o le afi. Na ato o toa o na le leo au sauninga talu le aso na fai ai oe. Ua o le aso na iloa aila wa mi o le anga. Fai upa sumar le ono. O lou fa ata wina o oa ina tele. Ua fa tumu ina ai oe i le sawa, ma ua e anga sala, o le mea lea o te wha le anga ina ai oe, i a tea ese i le maunga o le atua, o te wha o matia o le ke rupi wha malu, na i le vā o maa o le afi. Na wha mawalunga ina lo loto i lo matango fie, ua e wha mau lo poto ma lo matango fie, o te lafua ina o i la lo i le ele, o te tuina atu o i luma o tupu, ina ia la tau wawa ai ate oi. Ai wa sumar vana. O awa mi o leanga ina tele ma le pepelo i lau whata wina o mea, wa e whaaleanga ina ia o mea pa ia, o le mea lea o te whaatupu ina ai se afi ai tonu i ate oi, e wha umati ai oi, o te avea oi, ma lefu i le fonga ele i luma o i la tau a toa o e wawa ai ate oi, o nu uma e loa oe, e fe me mea i la tau uma ona o oe, e a vea foi oe ma mea e ala ai le matau, e le toi ai lava oe e wha avavau. Amene, vai vai le wha sala le kuarenga ave ka ngakare. Amene, wha sala le kuarenga ave ki Apollo. Lucifelo o ia o le tangata whaivi inga i luma o le tua. Amene. Ale te whalongo mai i le, te whaafonga mai i le upo le atua le. Whai mai, sai e tena o i le whaatoanga. Wai mai, o, sai ko kongo le whaakoanga i e kenga. O ina lenga kupo le whale kongo mai e whaasoso i na ele ti ia Eva. Le ana mafua i loa o ngā hepele, le whaasalanga ia sakanti. Amene. Sai e tena o i le whaatoanga, ale atua, ua lilio ia o i maata ua uma o le salikea o le kele o maaka ua i e peona o whai o la ua atu iat o e tae aune. O mea ia ngā whaamaka ngofie inga le kangakale. Ma ua kupua i lo le langonga fo i lele o le langonga ua pe ua mimika. Ma langonga fo i lele pe ua whaamaua lunga longa loko. Ona tupua i loa la le mea lea pe ona e whaafonga mai e whaitawina atu le upua le atua le tae aune. Lea whai mai ei le atua. O oe o le ke rupi wha malu. O yo oe o le ke rupi ua wha uwina. O le wha malu. Na outu uina oe. Wha longo le le upua le atua. Whai mai. Sa outu uina oe. Whai mai le akua. O oe le ke rupi wha malu. Sa outu uina oe i. Amene. Aleluia. Whai mai sa outu uina oe sa e lunga o le maunga pa ia. O le atua. Whai mai le mea sa i e kangakale. Wai fonga mai lana me sa ngofo ele ya Lucifero. Sai lungo le maunga pa ia o le tua. Aleluia. Wai mai sa e fe alu ai i le va o maa o afi. Kanga ka whaivi inga. O le praise. Kau tia. Wai whalongo lai ai i mo meo sau o mo meo musika ke mingi whalau laki. O inga e ngā ia mani mea ngai kuenga. Ki Apollo. Ka male sai luma o le kua sa whaivi inga o le kua. Amen. Aleluia. O mea la le whai, o. A whai whai ka koe whaivi inga o le tu. Se whai ma kua whaivi inga o le tu e vi i ai le kua.
Amene. Ale fa pe ai alu na ro mori e mo makua e ngau mai le ro kingo mai. Ko ya aleluia. Ai sa te siva ilu mo le ko sole. Pe fio ko me kau, e fio kau mai ko ele se kemi fo ele ke siva mo le. Amen. Ale pe ona fa fonga le upo le tu vol tai am. O oe o le ke rupi o fa wina. O le fa manu na o tuina o e sa e lungo le maunga pa ia o le tua. Sa e fe alo alua i le va o ma awafi. O mena fe pa suma le lima na ato toa ona le lei o au saulinga talu le aso na fai ai oe o le aso na ilo ai lau wami o le ama. Nga ako ala saulinga si ali ile nga fai. Nga fia ia ile tua. Ono le fina ngalo na le tua tu na atu le vi inga e makua avaku le vi inga. O mele akua, nga makua ia ako au saulinga le keminga fai ai oe. O mai le keminga wa ia mio le ama. Wale fia ia ile tu. Aleluia. Wa merfe pe suma le ono le tusina eskel mta po le suma le. O lo fa ta wina o ina tele. Wa ka ma lo fa ka me le ku. O fa ka u la langi. O sawer ka ma lo me le ku. Aisha anga fo le wa sa ile mo pa i o le tu. Aleluia. Nga wha amaka makala e lea kua ele mamalu ma le pa i o lea kua i lunga i. E fo i mai la leo mainga o lea kua masaka. Ai. Ma e se fo le la ngonga ka maru wa fia fai fo isanga ngo fo e kukusa ma lea kua. Amene. Lele fai mai e i fai po suma le lima. Na ato toa na le leo au sauninga talu le aso na fai ai oe. Ua o le aso na ilo aila wa mi o leanga. O lo fata wina o ina tele. Ua fatu muina ai o ilea sawa. O sa wa ka baro. Fa kaula ka maloa oa po me ka ua le tu. Fa kumu le ngaka la inga wa fa kau o ma me ka ua le li. Ai fa me wa fa tu muina o ye ile sa wa ma ua nga sala. O le mele o te fa le nga inai oi ia tea ile monga o le li. O te fa o matia o le ke upi fa man o pula ia le ku le nga fa ya lusfelo. Po upu ia le kuanga fai a sakang. Ai le fai wai a sakang. Ya, po lusi felo le kaiminga o fai o ia ma worship leader. Ioi, a fai ngō fie. Worship leader. Ka ngaka fai vi inga. Ka ngaka saungia vi inga i le kua. A lero fai mele fai upu e luas furu, fai mele fai pasuma le ono. Fai mele o le kua. O lo fata wina oa o lo fata wina o oa ina tele. U fatu mu inai o ile sawa. Ma ua ea ngasala. O le mea lea o tea faa lea nga inai oi. Ia tea ese ile maunga o lea tua. O te faa umatia oi. Faa longo. Ele ngaka inga wakuli ese lea kua mai longa mamalu. Amene. Ai saungi lea kua ea faa umkia. Amen. Mai o te faa umatia oi. Aleluia. Ia tea ese ile maunga o lea tua. O te wha au matia oe le ke rupi wha manu manu. Wha mai wha suma fitu. Na wha mawalunga ina lo loto i lo mata ngō fie. So ska ngaka e awe se wha ai aia. Po ska ngaka ua mawalungo le ase kulanga i kongo le malo maso se vahenga ua walau ingai oe po le ale ngā luenga o kofi hei. Amen. Awane ia o ele la ngona le anga o kia po. Awane ia te tātou le langona leanga i Rusfelo. Wa avea le whae a ea le atua ma mea ngaku i ngaku i le akua e sa nga mea ngā wako e le akua e whai e le vi inga ma mea. Wa mea wa kupu e mon mea le usa fwele le wa oso e pe wa o le ururonga. Amene. O fia kupu fwoi magaia. A o mea ngā wako e le akua, e ka penga ai langa ia ngā luenga malanga ia matawhai oi, o lau whaatino ina pole tūte wa umana tofe i e le atua. Ina inga lue tu samare mea wa wako e le li inga lue. Ai pe wa watu e le atua i e whaatangana ma mea watu ina ato ia i e whai ai le ngā luenga. Ma mea la pe wale, amene, mea la pe wale manatua i lo le tangata na watu wale whae ea ia te ia. O se na pata inga foi mo tātou le tino ke riso mara o ke risano lo whafonga nei taia. Amene. Ia ai mese lava i tātou uma lo whape nao na
tau ave ina le ngā ruenga ma le tiute o tofi e tātou. Le va pe va kolose ki u ke posa kofinga ma walunga ya kako. Wa kako le iloa lora le tangata na whaaya ea ma vatu le whaaya ea ya te oe ma. Amen. Aleluia. O le si me foi le pe oso monge. Le sa ole asu nga whawhenga nga ya Mike. Amen. Oso le monge. O le mea la ngā le me a oso la le monge. E le se me le. Aleluia. Ai pe o le whai mai le atua i. Amen. O lou whata wina o e nā tele. Ua whatu mui nai o i le sawa. Ma ua e ang sala. O le mea lea o te whaaleanga i nai oe. Ia tea ese i le maungo le li. O te wha o matia oe le ke rupi wha manu malu. Nai le vā o maa ole hafi. Kule le kua. Mai o ia ngeru pa ia ma mea ngai lumo le kua. Inga wai loe le kua wang salama le uskai. Lana mea whai e. Kule le kua. Pe ale upo le tua le ngawhai a. Ale upo Samuelu le ngawhai a sau. O le fionga le tua ngā vea Samuelu. Ale whai a sau. O kara mara malama. Wha o matia me leka aisa. O ngare ngu ule ngawha alawe lawe ili malanga aisa ra elua ngai mai ai kupito a ngai kanganga. O le ngu ule ngawha alawe lawe ia aisa ra el. Ai ngō wha tonuina la le tua ia Samuelu e aloe. E whai a sau e aloe. Wha o makia. Ai laku fwoi sau lo whai longa i fia poko. Amen. E laku la Samuelu lai mā povi. Kangi mene mā moe. Me se mulu, ai, mea o ke whalo ngoko iei. Whamai ia. E whai ale excuse sa kata. Me se o mea ngā o mea le lei. Mea pe peki ngā la po poa ngā e. E whai reka ulanga i leku. Aleluia. Alale upo Samuelu ngā whai. Aleluia. Amen. E sili le, amen. O le whaalonga sili ngai lor kaulanga, o le ska e sili ngai lor ngā o le māmoi poa. Amen. O ame le lei ma mea makango fie i le manatu wa whaale tangata i e le laulanga i le. Aia wha mai lo le koe wha uma. Le ase se tūma te erfina ngalo le tū, o angi me le lei mangaku mani mafo fau le tangata wha peongi mea i e whai e saungi o le ale mea ka penga i. A ua wheka lai lo le koe whai. Whai loa. Amen. Aleluia. Lale o ngai whaikau langa e le whalo. Le se winga le whaikau langa e le uska in mea le whai mai e le tu e whai. Whapena umala ia le angelu lea sai lumo le kua. Sai lumo le mongo pa. Itika veri ke leo le whaia ea le kua ngavi. Amen. E makua i maua lungo le whaia ea le kua. E ngofu le mongo pa i o le kua. Ale. Ai wha meina e aso ngai loa i le tua le anga sala ma le whaaka winga e lusu felo o mea pa ia le aku. Amen. E lei wifuala le mawalunga ngā re ko whinga ngā ave i le aku. Ma mea ngā whai e le amio tonu a le tua. Amen. Le amio kongo a le aku. Amen. E whai le amio tonu a le tua. Po le afo i o kako kiuke makulanga o kako ko kofi ai ma me o kako ngā lulu ai ma wala awa le tu e a kako. Paule me la su e mai le koe a kako o lea. O kako wha maongi o kako wala winga. Lua, awangi e so kako manga koe siri aku. Ngai le ngā mai ar whae ea ea ki oi. Amen. Mau isi a me ngā leo kukupu kaiminge. E mai lo se whae ea po se kofinga mawalunga. Po se me i o kako le ilo lo le vā marakangaka ngā mai ar wha aloalo ia oi. O kako le loa lole, o kako vā marikangaka ngā au mai ar whamungianga moa. E peila oi. Mai e lea kua le wha ea i kangaka lea. A mai e lea kua i eilonga wha moe moenga o i or kaka whaivi inga. A wa aveara le wha moe moenga o lea kua ngā ave. Ma mea la pewa mawanunga kua elero le mangako or kangaka lea ngai ro lea kua ngā. Ngā vea i eile. A vea i kofinga maurunga lea. Lea la whai mai i tato tusi lea peo na tato iei. Eskie wale tato tal noi. O lea kua e le engi poki kilu mo le kua. Amen. A whekala i sao ale kua sisina kua lea tua wang sala. Mai o angeru pa i efa mai. O lai loka i se oli e whakali lea sol whamsiwoka. Amen. Angeru nga sala i luma o lea kua. Lai loka i se oli. E whakari kali ere kai mea whai whamsionga kua kala mai rola i ele mo kuinga le whaasalanga e. Ni meo saungia ele kua avi. Aleluia. Amen.
Fa mena na fai upule sa wai, fa mai. Na wha mawalunga ina lo loto i lo matango fie. E ngā umakako. Aleluia. Awani fa penau tātou manatu. Awani fa penau tātou langona. Amene. A whai wa tātou manuia o na o le lofa ma le anga le lei o le tu. Wha maulalo tātou loto. Wa o si amea ngā le kukupu le lalo langi ringi. E kele longi mea mau mea ka haka ma kele ngia ngā oam. Ia wa peilola, ia wa ngā le iloa, wakako le iloa le kua. Wakako le iloa le vāma le kua. O le ngā au maia le manguia ia kako. Amen. A ia tātou mana tua le, pio le upua le whaila ua. Poto Solomon. Mai, ia e mana tua le na whaia o i ona pōro, tau le lea. Aisea, wa koe kusi mai le tamaloa mai le taimi ina ua laka inga wa koe inga ka maloa o Solomon. Sa ele temi nga makuai, wa e whaafonga fo il tala il tusi il tupo Solomon. E leska mai kupu. O le tangata longo ama, o le tangata poto e ata mai. Amene. Aleluia. O le tangata na whaamanuia ina e le tua. Ai ngai ele kemi nga iaru ese mai ima le akua. Ngai ele kemi nga whaamawalunga ilo na loto. Na ele teimi na ia le manatua i le tua. Aleluia. Aina wato ina le tamaloa mai e nofu ma koe kusi lor kusi lea. Whai mai rola i elea. Ia e manatua le na whaia o i o na pōroa tau le lea. Talo whātu tina ia ana malo whaftai le mafuta mai neita e au li ia le li. Whaftai fo i le mafuta mai ia mese fo i le tātou porkalame whaatasi mai fo neita e au. Ia whaamanu i atu le atua i ate oi fo i le neita e au mafu whanga. Ia peo le wo mani tātou tala noa i amene. I le whaia ea le atua na ave i a Lucifelo. Au whai ma worship li le lumo le atua. O, pa se whaia ea. Se maua lungo le mea ngaku ia ia le atua le tangata le. Ai, ina ua sila fia le atua muri agi. Sole, e le mea lai a ngā i ei tangata le. I lona whaatawina o mea pa ia le atua. A toa i malona sawa. Ia male mea la le o pe o wha mawalunga lo le loko i le la vā ma le kua. Aleluia. O mea umanga le kukupu le soifuanga ma le o langa nei tātou te iai. Bo manatua e aile ti ap o manatua e lusi felofa pe o longa malosi le anga. Ka pena uma tātou longona istemi. Po tātou manatua e o le tātou malosi ma le poto ma le tātou ata mai uma whaiona tātou maua le tamau a inga ma le tele o mene. Te whape atu le ai. Ia e mawhauwhaua o le a o aina watua le ola. O aina watua le malosi. O a wha o mea umanea e a miolo tātou ola e whai mai mea ia. Amene. Aleluia. Amene. Ia abe lau whaea ea i lena au mai ele manuia ia te oi. Ia i loro tātou wā malena alofa mai a te tātou. Aleluia. Pera so i whonga nei. Ia e loa nei alofa le tangata o lena alofa atu. Ia i loa no whaaso atu le tangata o lena whaaso mai. Ia i loa no o tufa atu le tangata o lena tufa mai. Tangata na whaamanuia mai, le tangata o manuia ai. Aleluia. E a o a o na ave i lau whaia ia. Whapena fo i le atua. Me vaila i le wheo mea le atua. E le ai angi mea wha lalorangi lumba o le atua. Ngā se se au le agelu. Loka i o se ori o le kai me whamasingonga le akua ko akakala mai laulonga i unga. Amen. Whapena fo ila le tangata le peo tano atu ai. Ono le ala o le tātou tala noa, ono na tā upu le tātou tala noa ai. Ta talo, ma ta ala, ma ta talo, ta pena ma sauni. O le fimna le tātou, o le tātou tā upu le mo le netau sanga. Amene. Aone whasa ma sama noa o tātou manatu mo tātou langona i le vai tau ne o tātou savalia. O tele mea wa vai atu o fotu ai mai, o mea sa ele masani ei o leo o hepe, o tupu. Aleluia. Awane whapungi sa ina o tātou manatu mo tātou mafofau. I mea ua ngai mai le lau langi nei. Aia tā pena i tātou. Tā pena lo to lua, tā pena lau whanau, tā pena o tātou ainga, tā pena oi. Tā pena makako ke leo whakasi uma. Amene.
Hele teime vala au tai tasi mai ai tātou e le tua. A o e alu a o e a tāpena. O tātou wō wa tātou wā, o tātou tāpena. O tātou wō wa tātou wā, o tātou saunia, o tātou sauni. O lale mea na te sauni ai. Lale mea leo te luk fowe a ngai ai. O le aso le sitianga, ma le aso le whaamsinonga. Amen. Amen. Tu ia mea laulangia. Amen. Alleluia. A oe ke usiano, ia e tā pena, o e a seisi mea siri atu na e tā pena ia e tā pena le wha moi moi lea. Ia tātou tā pena le wha moi moi lea. Tātou te leilopo ngā ngipo kai aupo o le vai aso lea. Alleluia. A ia le leio no o mai le wha moi moi. A lai makua e ka penga mo tātou saundi. Amen. Tātou te leilopo lea kai mea risikianga i ke ue ala i kai au alu. O si kia roko o roa si kia manau whangau ia ele si kia oe. O lea o ai lai blame i le mea. E kako ke le kusi lima isi kaka. E kusi a le lima i o tangata ia i ate ia. Kusi fo le lima o au ia i kia. O sea, e le o lava lau tāpenanga. E le o lava lau sauninga. Tau sauniuni. O te le o mātala ma o te le o te talofo. O vaenga la ia fisilingi e pe awhai e samsi kianga kako ke leo. O vaenga e te tauna tātou tā pena mo tātou wa aianga iai. Ma te ala, ma te talo. Talo molo o ainga. Amene. E leo ko savari vali ki a Apollo. Aleluia. Amene. Fai musumar fitu la le tu ses ki elu le tātou taranoia. Mai na wha warunga ina lo loto e lo matango fie. O e wha mau lo poto, ma lo matango fie, o te lafua ina o i lalo i lele ele, o te tu ina atu o i lumo o tupu, ina ia la tauwa wa ai ate oe, o awa mi o leanga ina tele, male pepelo, i lo whatau ina o mea, o e whaleanga ina aia o mea pa ia, o le mea le o te whatupu ina ai se afi ai te tonu i ate oe. Si? Amene. Salanga le langa ave ele kua, le ma ave ele kua ki Apollo. O ke whaakupu inga mai safi ko kongu ia ke oe lea sakangi. E whanua i ala li kaimine ngei ma whaasi se, o mga ngā ruenga ngā lawa sawa lawa ngai loa o lawa mawalo ngai unga. Lewa umonga o ngā fola fola i ele tua le unga o ki Apollo. O ke whaakupu inga se afi me tonu ia te oe. Me whanau tala noa atu ia te oe le tai aule nei. Amene, o le lalorangi nei tātou te angai atu iei, le kako ke angai aku le afi. Ua uma foi ona tā mau le fionga le atua, ma le foi ufai loa mai e le atua ia te tātou, le taunu ungo le lalorangi ngi, e le ka ungu sen lei. O le afi le whaakari mai. Amene. Aleluia. Amene. Mai o awa mio i nā leanga, whai mera whai pasuma le iwa. O no uma e loa oe, e whi me a i lātou uma, ona oe, e a vea foi oe ma me ala aile matau, e leto i ai lava oe e whaamavau. A o mai la le ungo le lalorangi mara whaamasinonga le tua. Ora ki Apollo le kako ke whaasainga, le kako ke whea ngai ngai mara ki Apollo le kaimingi, e le koe wa ai e whaamavau. A bene, e le koe ai. A e ao na tātou tā pena iai. Anga le aka ko e mo ele o ele king or ki Apollo a ole nganga o spirit e ia abene me nga e alu e fa so fa e ke fa longo ku ai e ale nganga nga le fa o so songa amene aleluia ke fa longo inga le nganga e fa so songa ma le nganga o le ku e lua nganga ia amene a ia e matala me yo tato talo tato sauni mo tato ta pena i mea uma ia wa ngai mai temi nei ona leu faso solo mai polo kalame le tua ma leu wa ngai mai le polo kalame le tua o kiki a kale longo le ku aleluia e pelo na yele tato tu sita ane pe ona yele lua pe teru mata upu e lua leo te tatal noa te ia te pe o isi e po tato ole tu se skill ono angelu e ta ua e peteu. O angelu ia lo fa pena ona.
Makaulia inga bakuli mai sa kangi mai le langi. Kasi o vai kolo a ngelu ma sa warki a polo ma au mai kamingi. O inga au mai kaminga nga kuli se mai ai ile langi. O a ngelu la na lefa mai lango lai loka i ole i se oli. E fa kali le kaimia. Kaimi fai ele fa msinonga le akua. Kakala mai loka manga lau lo mare. A lefa mai le tua ile ke upi fa manu maru le. O te wha tupu ina mai se afi mai te tonu ia te oi. Winga e mua i e wha vau e leko i noa. Aleluia. Amen. A oi ke usiano ma tātou. I o tātou i loa. I o tātou i loa tātou wha moi moi. I o tātou i loa tātou taunu unga pere upola apostolo polo na whailo na tali i wha le nganga o Timoteo. E uia o laenga lue polo. Awa i loa le le polo lo le taunu unga. Whai mai. Wa o tau le tau le lei wa i te au le tau sinionga. Wa o wiloa wa te wina le palo le ola moa. Amen. Ia ne whapena se no ta ingo o e Kirisian. Ia e iloa lo tu langa temi nema ia e iloa lo tau unga pe ale fina ngalo le tu. Tato ngā ruenga ma le tato tala ingo lo whaiene. Ia e iloa wa ia ilo wha moe moe wha vau. Aleluia. Yo tato iloa wa iai lo pale. Wa iai lo tato pale. Wa iai lo wha moe moe. Wa iai lo wha moe moe. Aleluia. I le ola e wha vavau o saunia e le tua moe tato. Aleluia. Warwhai poe wha le tato tusile tato te iai lupe tenu ta au pelu. Lo wha pea mai e pete. A wā a whaina le wha sao ina le tuare a wā ngelu o e nā ngasala. A uana tu ina atu i lātou i mai au a mea le pōngi sai se ori. Ina ia tau fia i lātou e o i le wha amsinonga. Wa mere whai upoe lima, e le wha sao ina fo i le larolangi tuwai, na o noa le ta lai lea miotonu, o lona to a valu lea na wha o laina, ina ua au mai le lolo i le larolangi, wha le matau. O ai fo yo so toma makumoro, ua na tau atu i ai i le olo palaina, ina ua le lefu, ua tuu mawhai longa i e wha le matau yaso amuri. Ina ia lave ina fo ia lota o le amio tonu. Sati ngā i le amio tonu, sati ngā i le amio wha mata aitu. A e wha le taupurea. A wā o lea tangata amio tonu, sati ngā rona loto. Wha maonia o nofo wha tasi mai lātou. I lona wa ai atu ma wharongo atu i le aso ma le aso. Amene, ia la toa mio whare tau purea. Wa sila fia e lea li se mea e lavea i mai ai ia mio atua. Ai le whao so songa. Ai ta ofi ia mio leanga. E o i le aso whamasino. Ina ia whaasalaina i lātou. Ai sili lava i lātou e murimuri atu i la le tino. I le tuina nau i le fiula vale. Ma lātou tau whaatau waa ia li. Ua wha maa losi. Ua whina o vale. Ma ua le fefe. Ona upuleanga i e ua mamaru. Ako kale maa ia mimi. Ka kofo leo Kirisiano e whafunga mai. Aleluia. Leo stua lalo al po kalame i ato. I e whai tete a upulafo i e o ta ua o e ua mamaru. A whai wa e loa wa ese me whale kong ku ile a kua tio le a kua martangatana. Arka kalo a kako. I alo whangia e le tua. Ma ia wha ma whana ina le loto. Amen. Tato wa ai lunga fitusia inga i lunga o mea umanei wa tato iai hala leo ma mea whapena. Wale eise wa tapui. Wale eise wa wha alo alo. Amen. Wo o i tangata o i tangata mamalu. O tangata wa tō fia i lea tūlanga ma le tūlanga. O te wa lafo ai upu wale. Amen. Aleluia. Si tu lo wale ngangana. A leo e whaafonga le upu le atua le tae aone. Pe ona wha manatu mai o pete. Amen. I le whai upuna e sefuru. Ai sili lava i la atou o e muri atu i la le tino i le tuina nau. I le fiula vale. Ma la atou tau whaatau waa i ali. Kau whaakau waa. Amen. I le ngata in tau whaatau waa i ali. Whai mai. Wa wha maa losi. Wa whina o vale. Ma ua le fefe o na upuleanga i e ua mamanu. Amene. Aleluia. O mea i e kakalo.
ia e te talo mo i lātou. Tātou ngā ruenga whaina le au Kerisiano e. Amene. O le ale mea nā mai i tātou e le atua laulangi. Tātou ti te talo mo tātou mātala, ma si atu i lātou i lumo o le atua. Amen. Aleluia. A ia e whaaloalo i le te tau i e whaaloalo. Amene. A me lau whaaloalo i le te tau e whaaloalo. A hapea wa whae e le atua e vai atu e. Whai e le atua e whamsino e tio a le atua malantagata. Aleluia. Amen. Ana whai upuri e peo no tala noa te anu whai upo e wha. A wā e peo mea e lauma i e le fionga le atua ma le upo peteu. A whainga whaasau inga mai la kongi mai popo ngai. O le ato leo lea. O le ato le si tianga. Na saunia e le atua le va ai la vea i mai ai ai. Ia noa malona ainga. Ai le i o mai le lolo. Amen. Na saunia fo i e le atua a ngelu e ave se mai ai lota malana whanau malona tolua. Ia ale me wako. Ko e sau alfa finia o ko e ku inga ngau alonga loko i mea o le laluraki. Amen. Pela no wha maulosia te ate o ele upu. Fo ele apostolo o Paulo. Amen. A whai ngata laulangi ne mea tātou te mana na oa. Usilo tātou mala. Ia mea kongoanga o le finia lea. Ta waka mo ea vai la la bo ala wo o le fa ola kama. Awa koe ku inga ngā wale loko ele la laki. Amen. La le menga fai. Menga fai ia ia le ku awar koe ke pai ku pe aka mo elu. Awa le ma fai le tu ina nau. O le tu ina nau a i meo le la langi nei e fano. E uma, e muta. Ala le menga kupu. Na koe fa o so inga alonga ma fau fau. Na koe ke pai ku. Non koe ke panga kua rai kua ngā ngali uku pō masi mai. Amen. Pēno wha soa ia te ori te aune. Me mga o ile atua. O le ustai. Male whanongo. Amen. Aleluia. Whanongo le mele tala ile atua. Awa, o le akar si kianga waka me en kup. Saunia le atua le wa aia mai e noa o ia whasau ina mai ai ia noa malana whanau. Saunia le tua a ngelu e vesina mai ei lota malana whanau. Amen. Aleluia. Amen. O mea la ia whai maa. O mea ia whai maa whai longa ia te i tātou i le vaitau ni. O mea ia whai maa whai longa mo tātou i aso amului. O aso amului ne o tātou iai. O aso e ngatai. E leise si persona o le tua e tu ato le anganga pa ia. Tolu a persona o le tua. Ta maa alo ma le anganga pa ia. Lea wa umana maniu ke risu. Wa fio Yesu i le langi. E awina mai le anganga pa ia. O le anganga pa ia la le na. O le fai ma fesoa soani a te i tātou. I aso e ngatai. Aleluia. Amen. Aleluia. Amen. Pemere fai po iwa. O sila fia le li se me lave ai mai ai. Ye a mio atua. Ai le fao so songa. Ai ta ofi e a mio leanga e o i le aso wha masino ina e wha salai nai i lata wai. Sau ngia lea kuare mea vea i mai ei oe le e ke msiano ma oe le tangata a mio tonu. Ma tātou o tangata o le tātou te nau i le tua. Amen. A whapen sau nia le tua le waa monoa. Sau nia le tua a ngelu ave se mai ei ia lota mana na whanau. E sau nia fo ia le tua si itianga. E ave se nei tātou mai laulangi nei. Amen. Aleluia. Amen. Nau whape sumartasi. A ngelu e silio na maa losi mana mana. E le moni maulawa se upuleanga e whaasala ai a te ilatou i luma ole ali i. Mai o a ngelu mamana ia ma a ngelu mara losi luma ole tua. E le ai ma se upuleanga e laku i o lakongu. I luma ole tua. E au auna i luma ole tua. Amene. Lato te whaianga ruenga i luma ole tua. E leise upu e kalia. E leise upuleanga e laki o latongu. Wale e whafonga. Au i latou nei oi. Au a ngelu whaipa sumartasi. Au a ngelu sili o na mara losi mane mana. E le moni maulawa se upuleanga e whaasala ai. Ia te i latou i luma ole alii. Amene. Talo whātu leo sunga nai talainga. Ma lone mafuta mai whaftai fo i le. Awai mai le tātou porkalami le nei tai au. Whamaruia le tua. Amene. I whaipula suma le lua lo whabea mai. Au i latou nei.
Whapei o mea ola e tutupu. Malele o iai se mawhauwhau. Na whaia ina ia pu ea ma whasi matea. Lātou te whawhasi I mea lātou te leiloa. E whano lava I lātou I lo lātou lava le anga. Wai lai e mea rea. Amen. Amen. Wai upo le mele le talai I le atua ma whasoa mai I le atua e ate tātou. O le nganga leo le atua o lenga lua ia Peteru ma whailoa mai e upu ia pe o na tātou tatanoa le tai aulele. Ona o Peteru o le si so o leo Yesu. O le tangata na mafuta mai Yesu. Ewe nga kako ka ua pekelu ngā kaimio. Pekelu oso vale o pekelu ai oso. Ai wa ina wale lingi le nganga pa I o le atua. Ka ngaka le nga mua mua ala ua. Amene, Peteru. Ina o whatupuina I le mana o le nganga pa ia mai e iloa ina le moni o le Yesu le sa I au nei. Kula I mai lor kamalo o le makua makau kia. Le foi la o whaasoa mai Peteru po le o tufa mai Peteru ia te tātou. O mea ia tātou te tāpena iei. O mea ia tātou te sauni iei. Lega te lea. Ia tātou te talo mo tātou matala. O mea ia le wanga I mai. A whaile wa mai mea ia whai mawhailonga ia te tātou I tau sanga amuli. Maso e ngata aile o tātou iei. E te tau na tātou tāpenga nga iai. Amen. Tātou sauni. Tāpena wha moi moi. Hallelujah. Wha moi moi lau Kirisiano mara wha moi moi o e ua wha ola ina. O e ua iloa le mau. O e tau ave le mau ia Kiriso. O le tātou wha moi moi lea. Awani o tātou wha tala le. Awani o tātou wha tamala. Ina nei le maua sa tātou tofi. Ina le maua sa tātou manuia. O ngā lusi a kua leo kako ki ngā marifia si furukau sanga o kako kokongo le wha o tanga. Aleluia. Aia e te talo mai mātala, tātou te talo mo tātou mātala. Tā pena mo tātou sauni, wa tātou te leiloa. Le teimea fio mai ai Yesu Kiriso. Aleluia. Amen. Amen. Whai pa sumara tolu whai mai. O maua I lātou le taui o le amio le tonu. Whate I lātou o le mea fia fia ai le solo le lei I le au. Amen. O ila I lātou ma mea pōna ai. O na solo le lei lava lei o lātou lava whaasi se. Ina ua whai ngā ai lātou whatasi ma o tō ai. Whapealaka ka amio le anga I o lai sa o le mea la kou lai whai. I le ai I le sao. Amen. Ma pea tangata mi ramo, yo le o keia, le solo le leian kako sia kako mea le fai. No, ale wai wha fonga le upoleto. Amen. Ma mea wha suma le rua, ao I la tau nei, wha pei o mea ola, e tupu ma le o iai se mawhau fau. Na whaia ina ia pu ea ma fasi matea, la tau te whai ai I mea la tau te leiloa. Amen. O le unga nao tangata a mio leanga ma tangata nei. Amen. La tau te whaia mea maro lako le iloa, maro lako le maramalama. Ai o mea ia, a hapeo lato ngā lulu e mai mene, a o sau nia fo ia le atua, le taui mo I lato. Aleluia. A oi, pa tātou. Pei ana fisili o la mua, o lo tumua le tātou porkalami. O le ase sau ninga oi. O le ase tātou tāpenanga. Amene. O le asa sau ninga. O le asa tāpenanga. O le a foi sau sauni. Au se wha moi moi atu oe. E ala I lo tātou wha moi moi o lo roma. Amen. Tātou te talo mo tātou matala. Awa tātou te le loa le aso mo le tuaso. E fio mai ai le atari o le tangata. Aleluia. Le leia le sau. Ua fio mai Yesu. A la ko whaakali aku I longa whiu mai. Amen. A leo ngal sau Yesu asu e suno mai po whenbea lai I kako. Aleluia. Amen. Te talo mamatala ina nei o mai le whaaso songa upo Yesu n whai so. Ao se la pata inga fo ima se whaamanatu fo I al tātou porkalame ne netaia. Io tātou te talo fo I mo tātou matala. Tātou sauni mo tātou tāpena. Awa le eilo tātou wha mui mui o le sitiama. Ia mara wha masinonga le tua le lumana. Ai tātou te le ropo le altaimi tupu ai. Ai le alo tātou sauni.
Nā le teme tupu mai e, awa e tā pena, a tātou sauni, ine o tātou iei whaatasi i le wha moe moe lea. Amen. Ia peo le tātou porkalame na nei tai au, ia whaamaru ia fo i le tua i le aino keriso, a mi se fo i o wompa anga o whafonga mai nei tai au, ma nu te le ina le neiva yaso. Ma ona fuafuanga, whaamaru ia fo i le tua le tino keriso, o wo mai masani luna le tātou porkalame. Toi tuli tau mai i le vai yaso anga fo nei, o se siso onga le tātou porkalame. An nei taimi, a to wha soi fuaina, whaamaru ia tele le tua, ono Yesu, to God be the glory forever and ever. Amen.